Za nami piąty festiwal muzyczny imienia Jana Kusiewicza. Na scenie zespołu państwowych szkół muzycznych w Jarosławiu zaprezentowało się ponad 50 artystów z całej Polski. Wspólnie uczcili pamięć znakomitego tenora pochodzącego z Podkarpacia. Jan Kusiewicz urodził się 21 września 1921 roku w Rzeplinie w powiecie jarosławskim. Był wybitnym śpiewakiem operowym i jednym z najpiękniejszych głosów tenorowych swojego pokolenia. Mistrz bel canta zmarł w Gdańsku 5 kwietnia 2015 roku. Tato zawsze mi mówił, pamiętaj, ażebyś był robaczkiem wobec sztuki, a więc stworzonkiem maleńkim. To nie ty masz siebie oceniać, doceniać, tylko mają ciebie inni ocenić. Technika śpiewania nienaganna, niecodzienna, piękna, belkantowa i przede wszystkim miłość do opery zarówno włoskiej, jak i polskiej, bo czuł się pięknie również w partiach kontuszowych, jak Hrabina czy też Straszny Dwór. Z każdym rokiem festiwal imienia Jana Kusiewicza cieszy się coraz większą popularnością. Na scenie występują artyści z Polski i zagranicy. W pierwszym dniu festiwalu w sali koncertowej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych artyści młodego pokolenia wystawili spektakl operowy Kamizelka na podstawie noweli Bolesława Prusa, do którego muzykę skomponował Dominik Lasota. W sobotę na scenie wybrzmiały ponadczasowe przeboje opery, operetki i musicalu w wykonaniu Ewy Tracz, Stanisława Dudy przy akompaniamencie Mateusza Lasatowicza. Jesteśmy dumni, jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj być, że staliśmy się częścią festiwalu i zostaliśmy tak ciepło przyjęci przez wspaniałą publiczność. Każdy ze słuchaczy, który był dzisiaj na widowni, znalazł coś dla siebie. Wykonywaliśmy zarówno utwory operowe, operetkowe, jak i musicalowe, więc myślę, że ten przekrój był naprawdę na tyle szeroki, że każdy mógł jakby coś odczuć, poczuć, to, co mu w sercu bardziej gra. Festiwal zakończył się recitalem Międzywojenna miłość.